Kucing kerap terdengar mendengkur atau ngorok secara rutin, termasuk kucing-kucing besar seperti cheetah dan puma. Apa sebabnya? Konsultan perilaku kucing bersertifikat di Feline Minds Michael Delgado menyebut dengkuran kucing terjadi ketika hewan berbulu ini merasa nyaman. Menurutnya, kucing yang mendengkur biasanya adalah kucing yang bahagia. Mendengkur kemungkinan besar bersifat refleks, seperti bernapas, ujar Delgado, dikutip dari Live Science. 90% dengkuran adalah hal yang positif. Itu berarti kucing Anda sedang mengalami kesenangan. Ia senang, puas, dan merasa aman. Lanjutnya, meski demikian, sebuah studi menyebut ada alasan lain yang membuat kucing mendengkur. Salah satunya terkait dengan insting bertahan hidup. Anak kucing terlahir dalam keadaan buta dan tuli, dan mereka mulai mendengkur beberapa hari setelah lahir. Di alam liar, dengkuran relatif aman karena tidak menghasilkan suara, sehingga kecil kemungkinan predator akan mendengar dengkuran anak kucing. Dokter hewan dan profesor di Cornell University Kate Anderson menyebut mendengkur pada awalnya membantu anak kucing tetap dekat dengan induknya. Lebih lanjut, kucing bahkan terus mendengkur saat mereka dewasa. Mereka akan mendengkur dengan kucing lain yang bersahabat dengannya, kata Anderson. Anak kucing juga mendengkur saat mereka menyusu. Menurut Delgado, dengkuran itu bahkan bisa menumbuhkan ikatan antara induk dan anak kucing. Delgado juga menyebut kucing mendengkur saat saling memandikan satu sama lain. Selain itu, kucing peliharaan biasanya mendengkur di sekitar manusia dan anjing yang sudah dikenalnya. Kucing juga mendengkur saat beristirahat, makan, atau menikmati waktu sendirian. Menurut sebuah studi pada 2009 dalam jurnal Current Biology, kucing menggunakan dengkuran tertentu untuk meminta makanan atau mendorong manusia untuk bangun dari tempat tidur. Dengkuran ini bercampur dalam frekuensi bernada lebih tinggi yang terdengar seperti tangisan bayi. Kemudian, meski kucing biasanya mendengkur saat mereka senang, tetapi mereka terkadang mendengkur ketika mereka stres. Saya memiliki seekor kucing yang biasa mendengkur di kantor dokter hewan, dan kucing saya pasti tidak suka pergi ke dokter hewan. Jadi, itu semacam respons stres, kata Delgado. Anderson, yang telah merawat banyak kucing yang terluka, berpendapat dengkuran dapat menjadi coping mechanism karena hal itu dapat membantu mereka menenangkan diri saat mereka sakit, takut, atau sekarat.